Nos tin mayornan preocupa y docentenan preocupa pa e proyecto di Scol Arubano Multilingual, SAM. Contenido. Kico ta e meta tras di e proyecto SAM? Si, e Scol Arubano Multilingual a start cu dos proyecto piloto na Colegio San Jose di SCOA y na Colegio Conrado Coronel di DPS. Y a evalua despues di tanto aña e resultadonan. Y e resultadonan tabata positivo. Nos tin muchanan cu ta mas critico, mas participativo pasobra nan ta haya for di inicio e lesnan den nan idioma materno. Pasobra e idioma di instruccion eynan ta Papiamento y for di eynan nan ta siña Ingles, Spañó y Hulandes. Y e nivel di Hulandes no tabata mas abou, apesar cu e idioma di instruccion no ta Hulandes, cu e otro scolnan tradicional. Anto a base di e evaluacion positivo ey, mi a dicidi, paso p'esey e ta un proyecto pilot, cu si e ta positivo e ora ey bo ta aplik'é pa tur scol. E ora nos a dicidi pa haciele na nivel nacional y e mayornan cu ta na Colegio Conrado Coronel of Colegio San Jose ta sumamente contento cu e resultado y e mavo scolnan manera Colegio San Antonio cu ta ricibi muchanan di Colegio San Jose, nan ta bisa cu e miho studiantenan ta bin di e scol Arubano Multilingual. Ke men cu tur cos ta indica cu saki ta e caminda pa sigui.